Kính thưa quý vị, nhắc đến dân tộc Thái Quỳnh Nhai là nhắc đến những văn hóa đặc sắc, là quê hương giàu truyền thống và cái nôi văn hóa văn nghệ. Đồng bào dân tộc Thái trắng từ xa xưa đã có lễ hội Kinh Pang Then, là làn điệu dân ca trữ tình đằm thắm, ngân vang theo âm hưởng của cây đàn tính tẩu, với những điệu múa nón, múa khăn, múa hát trong then đàn tính. căn dao ꞌva ꞌlạ ơi, ꞌlống kin tảo căn ꞌcóng, ꞌlống kin ꞌcoi ꞌtớng mẳn chóng ꞌmá. ꞌLống kin mẳn ꞌtớng bắn ta ơi, hói ꞌnọi lẻ so cang so ꞌnọi. ꞌLống cá ꞌmợt pín ꞌmợt pá pó pá chóng ꞌmá. Cốc ꞌmợt lẻ hảư quảng ꞌlạ ꞌlung ꞌlống ꞌquá. Cá ꞌtông lẻ hảư pú ơi ꞌcoi. Cốc ꞌmợt hảư póng phá ꞌlống ꞌquá théng ꞌná, chảu phá lẻ hảư ꞌmắn pú ơi ꞌcoi ꞌquá. Té căn lẻ ꞌlống mết ꞌchu phu ꞌquá té ꞌná, ꞌva ꞌlống ꞌnọi ꞌlống mết ꞌchu ꞌcốn ꞌquá, ꞌlẹc ꞌcọ hên hỏi ꞌcọ ꞌlống, ꞌlẹc ꞌnọi ꞌcọ hỏi phón ꞌcọ ꞌlống ꞌquá. ꞌMá khảu lẻ, ꞌchí ꞌmá đảy ăn ꞌmá dú. ꞌMá đảy ꞌchum pô păn đảy pô chảu. ꞌMá khảu ꞌmá ꞌchớ sí ꞌcốn ꞌnọ ꞌnăng ơi. ꞌMá ꞌcốn chảu lẻ ꞌcốn ꞌlống ꞌquá, ꞌmá ꞌchốn té ꞌná ta ꞌnăng ơi. ꞌMá ꞌchốn cang lẻ ꞌná tong, ꞌmá ꞌná ꞌnọk ꞌná tong ꞌcốn chắng săng lỏ. Ôi ꞌlạ, lảu đỏ ꞌcốn chảu chả ꞌnăng ơi, chảu ơi. Báu ꞌtứng chảu ꞌnặn ꞌtẹ ꞌná. Đảy lo ꞌchoi tin bó ꞌnăng ơi, đảy lo ꞌchoi tin hơng ꞌquá. Hóm hơng tảu ꞌmướng ꞌnọng lẻ pô hán. Hóm hó tảu ꞌná ꞌtáng ꞌmướng then ꞌquá, hóm pay tảu ꞌpứng pét té lăng sáy ꞌquá té ꞌná. Hóm pay tảu ꞌpứng pét té lăng ꞌmướng con. Hóm pay tảu ꞌpứng hóm ꞌluôn ꞌmướng khăn. Ông Nguyễn Kim Tử ghép nó ảnh chân chứ. Có nhạc nhưng mà có còn. Đấy. Có là như trắng, có là Pin tăng đi hả?